Kenapa ambalat ini penting? Kenapa kami tanya? Dalam ambalat ada 9 blok kawasan untuk eksplorasi minyak dan gas asli. Satu daripada blok itu dipercayai mempunyai sebanyak 764 juta tong minyak mentah dan 1.4 trilion kaki padu gas asli. Hasil dari satu blok ini dianggarkan dalam lingkungan 275 bilion ringgit. Itu baru satu blok. Dipercayai ambalat mempunyai 9 blok untuk eksplorasi minyak dan gas. Bukan jumlah yang sikit, menjangkau trilion-trilion. Jika anda semua faham sekarang kan, kenapa kami bersuara dan menekan Anwar untuk menjawab persoalan ini. Apa yang terkandung dalam perjanjian Sulawesi Sea Treaty? Adakah kamu, Anwar, sudah korbankan ambalat? Pesan kami kepada kamu, Anwar, mungkin kamu boleh main-mainkan ahli Parlimen Perikatan Nasional, tetapi jangan kamu main-main dengan pejuang isu rakyat macam kami, Anwar. Kami mahukan jawapan dari kamu dan kami tunggu. Ada faham? Terindikasinya di blok ambalat mengandung cadangan minyak cukup besar. Malaysia sampai mengklaim ambalat adalah milik Malaysia. Sampai-sampai pihak Malaysia tidak mau berkompromi. Jelas, secara terang-terangan menantang Indonesia. Namun, pihak Indonesia tak tinggal diam. Malah, akhir-akhir ini perbatasan tersebut diperkuat dengan mengirim kapal perang dan pasukan tempur secara intens. Seperti yang kita tahu, keserakahan Malaysia jika berhubungan dengan persoalan minyak tiada duanya. Sampai rakyat Sabah dan Sarawak ingin memisahkan diri dari Malaysia karena penghasilan minyak bumi dari Sabah dan Sarawak dianggap tidak adil. Tak hanya itu, baru-baru ini pun Johor ingin memisahkan diri dari Malaysia. Sultan Ibrahim, hasil didikan keras Kopassus Tentara Indonesia, berani ancam pisahkan Johor dari Malaysia. Alasan yang sama seperti Sabah dan Sarawak, Johor menganggap seperti dianaktirikan. Persoalan di dalam negeri belum selesai, Malaysia malah sibuk ingin mengklaim ambalat milik Indonesia. Jelas-jelas ambalat itu berada di Laut Sulawesi. Persoalan Malaysia ini seperti tidak ada habisnya. DPR Malaysia mengungkapkan keresahannya terkait banyaknya pasukan tentara Filipina yang berada di perbatasan. Karena seperti yang kita tahu, Filipina pun mengklaim bahwa Sabah adalah bagian dari Filipina. Harusnya Malaysia pun mengirimkan tentara yang mantap dan besar di sempadan Filipina agar pihak Filipina bisa melihat pasukan Malaysia ada di perbatasan. Mari kita simak video selengkapnya. Mendesak untuk keluar dari Malaysia. Mungkin Johor akan lebih maju jika berdiri di atas kaki sendiri. Apa maksud Sabah klaim? Maknanya dia anggap Sabah itu negara dia. Sebab tu dia tak mau ni. Dan dalam pelarian presiden di Filipina, kalau calon tidak menyebut pasal Sabah klaim ini, tak menyokong, dia akan kalah. Dia datang dengan bala tentera yang agak besar. Dan akhirnya diserah kepada tentera. Jadi saya cadangkan di sini, ini bukan apa saya nak cadang saja. Kalau boleh kita bincang balik benda ni, kita adakan satu ketumbukan tentera yang mantap, yang besar di sempadan Filipina, agar dia tengok kita ni betul-betul ada di situ. Serius, kita very serius pasal benda ni. Yang boleh kita pelajari seperti BBC, British Broadcasting Corporation, dan juga isu-isu Sabah juga melibatkan pelbagai negara. Sebab itu, Eskom kita memperluaskan kerjasama kita
termasuk perkongsian maklumat, pertukaran data dan persikan melalui forum interaksi melibatkan pelbagai jabatan dan agensi dalam negara. Ini antara jabatan kuasa yang kita sama terlibat. Kepolisian Negara Republik Indonesia, Polri, serta keterlibatan dan inisiatif dalam perjanjian-perjanjian kerjasama trilateral antara Malaysia, Indonesia dan Filipina. Dalam jawatankuasa yang disebutkan tadi, isu-isu domestik juga kita bincang dan pelibatan negara dengan negara luar juga kita tangani dalam jawatankuasa yang kita sebut. Agar Malaysia tidak berkompromi dengan tuntutan Jakarta yang membabitkan kawasan laut di Laut Sulawesi, di mana negeri Johor pada pandangan mereka akan kehilangan wilayah laut. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Because Johor, it does not belong to Malaysia. Waduh. We are partners. So you have to start treating us like partners. Apa yang saya akan cakap pada hari ini, orang kata boleh kata kuat hangat lah. Tapi ia melibatkan kepentingan, agenda dengan what does the state benefit. Saya bagi contoh. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Betul juga. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? The system dalam federal government daripada dulu sampai sekarang kena berubah. Setuju. Because Johor is not, it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Takkanlah contoh saya terpaksa bersuara berkenaan dengan hospital. 6 tahun saya bersuara pasal hospital, barulah nampak bayang hospital di Pasir Gudang yang baru dan Sultanah Aminah nombor 2. Tetapi benda tu makan 6 tahun untuk saya konsisten menyampaikan hasrat tu kepada Kerajaan Persekutuan. Apa kekangan dia sebenarnya, Tunku? This is where, kalau bagi pandangan saya, pada masa akan datang, dengan budi bicara ataupun kalau kita boleh cakap dengan kerajaan federal, at least biarlah 20% ataupun 30% cukai negeri duduk di bumi Johor. Setuju. Kita bagi 100% kepada federal government, 48 bilion atau 49 bilion satu tahun. Dia pulangkan balik kepada kita 1.4 bilion. Macam mana nak jaga semua rakyat dengan 1.4 bilion? Dengan jalan raya yang tak begitu bagus, kekurangan hospital, sistem pendidikan. Sampai bila nak macam ni? Betul? Betul. Kita lihat juga Malaysia sedang ditekan oleh Filipina. Dan ini menjadi sesuatu yang sangat-sangat menarik sekali untuk kita tonton ke depannya ya. Teman-teman semua, kita bicara tentang wilayah Ambalat yang sedang menjadi lahan yang bersengketa ya. Wilayah Ambalat ini memang memiliki kandungan alamnya yang sangat luar biasa, atau kekayaan alamnya itu sangat luar biasa sekali. Kalau itu dimanfaatkan itu bisa sampai puluhan tahun teman-teman semua. Nah, kekayaan alamnya apa saja? Ada seperti minyak mentah dan gas asli. Kenapa wilayah Ambalat ini menjadi rebutan atau coba diklaim oleh Malaysia? Karena letak wilayah ini tepatnya di perbatasan Malaysia dan Indonesia. Wilayah ini merupakan blok laut seluas 15.235 km persegi. Dan kekayaan alamnya sudah saya sebutkan tadi, yaitu minyak mentah dan gas asli. Dan memang sudah cukup lama sengketa mengenai wilayah yang satu ini teman-teman semua. Dan sangat jelas sekali bahwa dari sengketa Ambalat ini berdampak pada Indonesia dari segi politik, ekonomi, dan sosial dan budaya ya. Kita lihat status wilayah Ambalat ini sebenarnya miliknya siapa sih? Nah, saya bacakan buat teman-teman semua. Status wilayah Ambalat atau blok Ambalat ini diakui dunia sebagai milik Indonesia
berdasarkan Konvensi Hukum Laut Perserikatan Bangsa-Bangsa yang telah diratifikasi Republik Indonesia. Jadi di sini sudah jelas sekali teman-teman semua. Dunia pun mengakui bahwa itu adalah wilayah milik Indonesia. Nah, buat teman-teman yang pengen tahu lebih dalam, bisa Google tentang kepemilikan wilayah Ambalat ini dan bisa cari lebih tahu lebih rinci tentang wilayah ini. Nah, penting sekali buat kita sebagai warga negara Indonesia untuk mempertahankan sejengkal apapun itu batas wilayah negara Indonesia. Kenapa? Kalau sedikit demi sedikit itu diklaim oleh negara lain, kita takutnya nanti setiap kekayaan alam yang dimiliki oleh bangsa kita ini akan diklaim negara yang tidak ada sangkut pautnya dengan kita. Nah, kita lihat contohnya adalah Malaysia. Ini kan sesuatu yang sangat lucu sekali. Nah, kita berharap sih keputusan untuk kepemilikannya itu jelas ya teman-teman semua. Nah, kita lihat juga Malaysia juga diterpah isu-isu seperti Johor yang menuntut keadilan dari kerajaan karena selama ini mereka tidak diperhatikan. Ditambah lagi tekanan dari Filipina yang membuat fokus Malaysia ini makin terpecah. Nah, apa manfaatnya buat kita? Manfaatnya buat kita adalah membenahi apa yang masih kurang buat kita dan lebih fokus untuk membangun fondasi kita lebih kuat ke depannya, teman-teman. Contoh budget untuk membetulkan sekolah daripada tahun 2021 sampai hari ini tak siap. Wow. Syarikat diberikan kepada syarikat yang bukan syarikat Johor pun. Syarikat luar. Oh, so bagi pandangan saya pada masa akan datang, apabila kita nak betulkan sekolah ke apa, biarlah kerajaan Johor yang membuat keputusan nak bagi kepada mana-mana syarikat. Biar kata kerajaan Johor yang jaga kepentingan negeri. Kerana orang di Putrajaya ataupun orang di luar negeri Johor tak faham sentimen negeri Johor, apa keperluan kita. So betul. Saya nak tengok yang membangunkan negeri ini biarlah anak-anak Johor. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ini, macam-macam bagian dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pertama sekali saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul. Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je? Awak saja ada diri Johor. Wow. Setuju tak setuju? That's the best way. Apabila awak bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekatkan telinga. Because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan dengan kerajaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights. Kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap, sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis. Benda diberikan bila nak election. Lepas habis election semua pekat telinga. Bilang. Sampai bila? Sabah dan Sarawak awal-awal tak mau bergabung dengan Malaysia. Bila ada nasib baiklah kita keluar ke Singapura. Sekarang di Singapura maju. Kalau Sabah Sarawak keluar daripada Malaysia ni, saya rasa lebih maju dan tak ada lagi perbalahan antara kaum untuk melibatkan wilayah Sabah dan Sarawak. Kenapa Ambalat ini penting? Kenapa kami tanya? Dalam Ambalat ada 9 blok kawasan untuk eksplorasi minyak dan gas asli. Satu daripada blok itu dipercayai mempunyai sebanyak 764 juta tong minyak mentah dan 1.4 trilion kaki padu gas asli. Hasil dari satu blok ini dianggarkan dalam lingkungan 275 bilion ringgit.
Itu baru satu blok. Dipercayai Ambalat mempunyai 9 blok untuk eksplorasi minyak dan gas. Bukan jumlah yang sikit, menjangkau trilion-trilion. Jika anda semua faham sekarang kan, kenapa kami bersuara dan menekan Anwar untuk menjawab persoalan ini. Apa yang terkandung dalam perjanjian Sulawesi Sea Treaty? Adakah kamu, Anwar, sudah korbankan Ambalat? Pesan kami kepada kamu, Anwar, mungkin kamu boleh main-mainkan ahli Parlimen Perikatan Nasional, tetapi jangan kamu main-main dengan pejuang isu rakyat macam kami, Anwar. Kami mahukan jawapan dari kamu dan kami tunggu. Ada faham? Sampai di sini informasi yang bisa disampaikan. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih. Oke. Oke. Teman-teman semua, kita kalau bicara, kita lihat dari setiap penyampaian dari video ini, memang beberapa wilayah di Malaysia ini menginginkan keadilan, diperlakukan sama rata. Tidak hanya kerajaan atau pemerintah meminta untuk wilayah-wilayah tersebut menyetor pemasukan ke negeri tersebut, tapi tidak diperlakukan dengan adil. Misalnya seperti pendidikan, kualitas pendidikan, layanan kesehatan, dan lain sebagainya. Dan yang paling penting adalah, ya, setiap wilayah itu pasti menginginkan putra putrinya itu diberikan kontribusi lebih daripada orang di luar. Dan di Indonesia juga mengalami hal yang sama. Tapi di sini saya lebih fokus ke wilayah Ambalat yang memiliki kandungan kekayaan alam seperti minyak mentah dan gas asli. Wah, ini kita bicara hal lain ini. Ini kita harus benar-benar fokus untuk mengawal apa yang menjadi hak kita, milik kita. Karena kalau kita tidak perketat itu, maka kita akan rugi. Karena saya percaya bahwa sejengkal apapun yang sejengkal batas wilayah negara Indonesia itu merupakan harga mati buat kita. Kita harus memperjuangkan.